O, apoy. Nagpapahusay gud man ako para man posturahan ako nga magawas ha balay. Ha? Oh, mahusay man ako, apoy. Saksi. Nag-uruli na liwat. An mapadudurog nga lagas. Hindi ka lalagas. Mamartilyo ko. Char. Ah, sige, sige, apoy. Oh. Bumati na liwat kamo kon ano it sugot ak apoy. Adi nga akon apoy, maaram nga nagpapahusay-husay ako para gaman may postura ako. Diri ako masugad ha iya nga kurusnat na war. Char. So anyway, diri harumamay nga mga pre. Maupay ngay-an nga kulop ha aton nga tanan. Adi na la it Miss Watak. Kanugunan nga akon outfit. Di ko ini madidisplay hin baga ura-urada. So anyway, kay lagas ini nga nasugo, kailangan ta ini sugton kay gagabaan kamo. So ayan, adi na la it mga pre, an ginpapauli han akon apoy, duro gud ini it iya paghikak ha mumurag ha akon nga sugoon gud ako, nga sumugot gud ako yana nga adlaw nga ura-urada mahiuli ini nga butang nga iya ginpapahuram kay bangin kuno yana na hiya matalikod ha kadayunan, maupay unta ba, char. Puya, puya. So anyway, mga pre, adi nga ginpapauli ni apoy. Ini man nga takuri. Kidaw. Kidaw ini nga takuri kay kailangan gud kuno ini mahiuli kay kailangan ini gagamiton ini, di ko maaram kon pagagamitan kay may lalapuhan daw kuno niyan. So, agi daw ini nga takuri, mga pre, ginpapauli ha may Barangay Burabod han Jaro, Leyte, mga pre, utron ko, ha may Barangay Burabod han Jaro, Leyte. Salit ikaw nga taga Barangay Burabod nga nakita kini nga akon video o kon may kilala man kamo taga Barangay Burabod, alayon burublig kita kay lagas ini. Kinahanglanon gud ini mahiuli nga burublig kita kay lagas ini kay panggagabaan kamo. Sige. Di kamo makakatilaw ha. Bahala na la. Basta daw kamo. Balitaw, nagmamakaluluya ko, iyo, burublig kita kon mahihimo daw la, may kumadiya na ha balay. Dad-on ako Burabod kay kinahanglan gud ini mahiuli. Kinahanglan kuno ini mauli kanda Andrew. O, kanda Andrew daw kuno ini ginpapauli. Basta Andrew ginngaranan han ak apoy, ambot nga Andrew. Basta mga taga Barangay Burabod, burublig gud kita. Kay panggagabaan kamo, lagas gud ini nga nakuan. So, Barangay Burabod, kita-kits kita niyan kay ura-urada, kinahanglan gud ini mauli kay diri ini pwede igpabuhas. Gagabaan kita, lagas it nasugo. Napaduduro nga malain pa tak tiyan. Nag-uuro-uro pa talaga ako. Sagunson na, 3 week, usa ka semana na halos. Nga na usa ka adlaw halos man napula ako balik-balik ha CR, pero mag-aano man ako kay sugo ini tak apoy, Barangay Burabod. Waray kita mahimo kay lagas ini. Bahala iyo. Salit, burublig kita kay di ka makakatilaw hini. Nagkilimot na ako. La, la. Char. Bye.